โอเคสิมีอะไรบ้างจริงเฮ้ยโพชั่นทำอะไรไปได้อะไรเนี่ยคิลเลอร์เวฟอ๋อโอเคตัวนั้นเป็นเรลิกเหรออ๋อโอเคระดับความหายากโอเคโอเคบอกให้เป็นหาอะไรนะบ้านของเพลไม่ใช่ศพของนี้ใช่ไหมฟอร์ฟาเตอร์อีกโอเคกดเจดูดิโอเคอันนี้มีเรือใครไม่รู้มันใช้หมดแล้วชิวทางเรืออยู่นะวะไม่ใช่นั้นอันนี้โอเคถอยครับเชฟถอยออกมาไปใช่ลืมแช่เรียบร้อยแล้วให้ไปหาศพศพของพ่อของเพลล่าแล้วนะฝั่งโน้นโอเคนี่คือไม่ใช่ต้องลงล่างไปอีกชื่อหักขวา
เคอุ๊ยทองหลอมซะเล่นเครื่องแบบแสงแดดรู้สึกแยงตาเหลือเกินหมดเวอร์15ตายละดริฟต์หลบโอเคจอดหัวโอเคเริ่มแล้วพอไปครับชิปยิงเสียงรถฟีนครับรถฟีนอันนี้อะไรสเปกเตอร์ไม่ใช่ตรงนี้ก็แฝงไว้ใส่ไป Come on, come closer. เดี๋ยววิชัวเรียบร้อยไปตัวต่อไปเอาไม่พุดไปเลยพุดชิปเรียบร้อยโอเคมอนสเตอร์บรนเดี๋ยวนะตัวอะไรวะโอ้โหอีกเพียบให้เดานะศพที่อยู่เมื่อกี้น่าจะเป็นนี่ไงศพท่อง Swamps kept Ambrose's body in good shape. Even where the Peller smashed his head in. Gotta incinerate it. That ought to get the Spectre to leave. โอเคยังไงก็ได้สูตรสเปกเตอร์เว้ยน้ำมันสเปกเตอร์ออยล์มาโอเคแล้วก็น้ำมันดัสเบิร์นกันเหรอเดี๋ยวต้องใช้อีกนิดโอเค See the world of the living, never return again. โอเคต่อครับคืออีกแล้วศพคุณพ่อมีขายแล้วไหมเดี๋ยวนะมีเควส Oi, master! You stay clear of that fog if you value your life. Careful, sir. A monster prowls the bog. Enter the mist and you'll never see home again. This monster, tell me more. Only seen it once myself, and that from afar and past dusk. Thought it were a man at first. Then it turned, and I saw eyes burning like coals and a jaw full of fangs, one next to the other. Humanoid, nocturnal? First attack. Remember when it happened? A week passed, near about. It was then Boren vanished. Merrick and Tomil went looking for him, didn't come back either, them two. I were afeared.
Now none dare venture into the bog. Camp stands deserted, and the peat there, Master, it's the best sort. Black as pitch and oily. Good for fuel and... Fascinating, but staying with the topic at hand. I can help. For a fee. Course! Why, even an ox don't pull a plough for free. Afraid I'll need more than an ox needs. How much are you willing to pay exactly? โอเคอันดับแรกเพื่อให้ไม่เป็นการไอ้นี่เราจะตีไปสัก 50% นะอันนี้คือ0อันนี้คือ110ครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ55โอเคได้ไหม Oh, Master, you value your services dear. But so be it. ก็ได้ I'll ได้อ agree ยู่ to โอ that. เค Alright, time I got to work. Where'll I find this monster? Start south of here. But beware, bad poxy air hangs o'er the marsh. Stings your eyes, claws at your throat. Claws so hard you could choke. Contact something. I don't know the fog. ตามหาว่าตัวอะไรฆ่าแต่ให้เดาน่าจะเป็นอะไรตัวที่เคยเจอมาก่อนหรือว่าไอ้ฟอกอะไรสักอย่างฟอกเล็ดเนี่ยตัวฟอกเล็ดแล้วก็อันนี้ดูได้ไหมได้โอเคเยี่ยม I didn't do nothing. โอเคเก็บของเดี๋ยวขอบคุณครับมาวางติงทำงานใช่ไหมเบิร์ดโอเคมุนดัดพร้อมมีอะไรจำได้ของดรัมเนี่ยอะไรมันไม่มาWait. What? Lost your nerve? มาชึบหลบโอเคน้อยใช้น้ำมันพริกไปหน่อยน้ำมันต้องใช้สเปกเตอร์ออยล์ไม่ใช่ลิโคแฟตโอเคแล้วก็อันนี้ว่าอันนี้โอเคเก็บของหมดแล้วโอเคดูสินี่เหรอ An illusion. อ๋อมัน illusion มันเอาบังไอ้นี่ไว้ดีกว่า Different claw marks. Guess a few individuals feed here. มีรอยข่วนกินมีหลายตัว Tracks masked with magic. This is getting interesting. รอยเท้าสิรอยเท้ามาคือเวทมนต์เดี๋ยวนะดังนั้นมันต้องมีไปต่อนี่ฝั่งนู้นโอเคอันนี้โอเคตกไปอีก No ordinary fog it is. The odor. Metallic almost. ต้องมีอาร์ตเหรอหรือว่าใช้เควนได้ไหมชิปไม่ได้ Didn't even have time to pull out his weapon. Monster must have been concealed. Surprised him.
Guess I'm dealing with an old foglet hiding behind an illusion. แต่จริงด้วยอิกนิฟัตัสนั่นเหรอนะอิกนิฟัตัสหรือว่านี่เหรอ Ancient Foglet Foglet แบบเดี๋ยวนะคุณแพ้เกวนโลFoglet โบราณเหรออยู่มานานซะด้วยโอเคไม่ยินเสียงเลยไม่รู้บางทีก็ใช่เห็นปะเฮ้ยนั่นหรือเปล่าเหลืองอันแน่ Now in his eye. Ought to use it. อาจจะเชียบร้อยนี่ไงชัดเลยมีศพคนอยู่ตรงนี้ด้วยชัดละอันแน่เห็นนะเว้ยเสียงซ้ายตรงนี้ตาย Bastards are strong. Must be the fog. โอ้ยังของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยของเราทั้งนั้นเลยอะไรเนี่ย exploding bolt silver sword ไม่ทำตัวนู้นอยู่โอเคเคลือบอันนี้ใหม่ก่อนชื่อใช่ไหมวะช็อกโกแลตนี่มันเป็นเนโครเฟสใช่ไหมใช่แถวนี้ตัวอ้าวไม่ใช่เสียงท้องเป็นรูด้วยเฮ้ยเจ็บไม่เชี่ยShow me what you got. เชี่ยเดี๋ยวห้ามไอ้สัตว์ห้ามไม่ใช่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวจะตายตีแรงชี้หายเลยก็อย่างว่าแหละมอนเวลเท่าไหร่เวล10 กว่ามั้ง
โอ้โหกลับมาอยู่ตรงนี้เลยโอเคแต่ตอนนี้พอรู้ว่ามันอยู่ไหนก็เควสดูสิตัวเจ12แต่มันน่าจะเลือก12นะโอเคแล้วก็for father นี้ถึงเลยก็คือเพลล่าบ้านอยู่ตรงนี้ออกเลยนี่ไงเจอละเหลือขึ้นชิปโอเคอุตส่าห์กด F ตั้งนานไม่ออกบ้าเลยโอเคเดี๋ยวนะเพลล่าอยู่นะใกล้ชี้หายเลยตายเถอะเฮ้ยวาร์ปไปตรงนั้นได้เยี่ยมเอาโดนดาเมจเฉยเลยไปตายเถอะหมาโอ้ยเจ็บเรียบร้อยเดี๋ยวนี่เลยอ๋ออยากไปอยู่เช่นดอกไม้โอเคไปเลยครับเพราะทางเร็วที่สุดคือทางตรงนี่ไงชุบHello. White wolf, wise wolf. What is it the wolf needs? Found your father's body. Had to burn it. Good you did. Return for me ye would have. What's your story? You actually kill your father? 'Twas an evil man. The Peller feared him once, but then grew brave. What his father did to his mother, the Peller could not look upon. So he split the father's head with an axe, left him in the swamp. But folk knew. Ghost's not likely to come back. Thank you, Witcher. A reward for your aid. And if herbs or remedies you ever need, for near nothing you will have them from me. Okay. We can unsuccessful.สรุปคือเพลล่าฆ่าพ่อตัวเองเพราะว่าพ่อแอบเป็นคนเจอฟาร์มมันจะทำร้ายแม่เลยเลือกที่จะจัดการด้วยตัวเองเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะภารกิจต่อไปอันนี้เมนเควสยังไง A favor for a friend ดูสิอะไรเนี่ยนะของ Defender of Fate ให้จัดการชายเดี๋ยวนะชายที่ใกล้แถวนี้ที่สุดก็ไม่ใกล้เควสอย่างอื่นไหม following the train of the supervisor เดี๋ยวไปเควสหลักเลยดีไป integrate from missing transport missing material cell ตรงไหนวะอ๋อใกล้ๆโอเคได้อยู่เลยเรียบร้อยมาตะกวางมานี่ไม่ใช่เดี๋ยวมานี่ไปบึ้นลุยโลดฮะลุยโลดเฮ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็นชิบเดี๋ยวนะ Drowners in the water. My favorites. เดี๋ยวนะครับอันนี้มาพร้อมมาคู่กันอุ๊ยให้ตายเถอะingredient จาก missing transport กันเหรอเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยรถ Wide, heavy wheels. Merchant's wagon. โอเคลองรอรถอยู่ทางนี้กองเกงไปทางนี้เดี๋ยวอ๋อเลี้ยวขวาจุดเดี๋ยว Veered off the road at high speed. Doesn't bode well. แหกโค้งมาตรงนี้นี่ไงรอยชืบมาทางนี้เอาล้อหักล้อพังทางนี้พัฟบอลเก็บโอ้โห Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. โอ้โหชัดเลยครับอันนี้เละ Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. มีเศษเนื้อไอเด็กอินกรีเดียนอะไรวะอันนี้ไม่ใช่นี่เหรอไอเก๋ Package still intact. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will explain this one. Human, from an artery. Can't be far. Wouldn't have made it. ชัดเลยไอเสียงที่แดกอยู่ตรงนั้นนี่น่าจะใช่แล้วล่ะสุดก็คือรถไหลมาจากตรงนู้นปื๊บปั๊มมาแหกอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บคนเหมือนจะอะไรบาดเจ็บบาดเจ็บที่อะไรหลอดอะไรอาร์เทอรี่นี่มันหลอดเลือดแดงหลอดเลือดหลอดเลือดตรงหัวใจตรงหัวใจไม่นานหลอดก็ตามนั้นนั่นไงรถฟีดชิบตัวเตะ
นี่ไง Hid and waited for help. It never came. That's Velen for you. จริงๆเหมือนฉันเลเทอร์ให้ดูสิคัตโตเดอะพาสเมดน่าจะเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งพิคเกิลบีนะแล้วดองเค็มอ่ะปึ๊บไอ้กระดิ่งแกงฟอร์กูทูเบลเลนสุกก็คือมาคนเดียวปอกเปียวเสร็จปุ๊บรถแหกก็เก็บแล้วมานอนรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้แล้วก็แห้งตายดูสิแถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหมไว้ตรงนั้นนี่มันค่าย person in distress จิบThat's enough of that. เจ็บแหกเดี๋ยวอาร์ตพุ่งเอา โดนลูกหลงเพื่อนตัวเองไหนอุ้ยจุ๊มาจิเฮ้ยนั่นเยี่ยมลองสกิลสะท้อนโบ๊ะบะเลยส่วนคนที่อะไรอยู่ในกรงเอาก่อนดูสิโอ้นี่มันของเราทั้งนั้นเลยมันของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้นี่เอามือคิดด้วยจุ๊บของเราทั้งนั้นเลยเฮ้ยโอเคของเราอะไรเนี่ยแอนดิดโน้ตฮัลโหลเอาเป็นบาร์เบอร์ด้วย
thank ye, master. Ye saved my life. You ever come through Claywich, you give us a holler. Shave ye and shear ye for free. พอเลยเมืองแถวไหนวะเชือกปุยโดนไวไปนิดนึงเดี๋ยวมันเกะกะตามทางอย่างเงี้ยเก็บโอเคดูสิหมดยังวะอันนี้เรียบร้อยตรงนี้มีกล่องเป็นบังคับใช้ได้เจอนี่แมนเบคอนคริสเตียนโอเคเห็นสิมีอะไรแถวนี้ไม่น่ามีละเดี๋ยวโรสมาสิโอเคบาย Let's go. Not so fast, Roach. ใช่น่าจะใช่โอเคหลังจากนี้ต้องทำการเปลี่ยนจอสักครู่เพราะเราพอจะรู้จะเกิดอะไรขึ้น Geralt, just when I was starting to miss you. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must wait. Okay.
ชิบกลับมาก่อน เพราะว่ามันดันไอ้นี่เยอะกว่าที่คิด เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ชิบออกกันตรงนี้โรแมนติกซะไม่มีแบบผ่านต้นไม้ที่มีศพคนห้อยอยู่ให้ตายเถอะ Whoa, Cinderella. We'll have a great fall. Ha! As fast as you can. Try to catch me. I thought you were a better horseman. For the record, I was riding a mouse. For someone who usually trots around on a roach, that shouldn't present a challenge. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. How, if you don't mind my asking? I mean, you'd think the only work to be had in Velen would be in farming. Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Didn't destroy that workshop, if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fyke Isle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So? จังหวะนี้ต้องทำการเซ็นเซอร์นะฮะ
เคเซ็กซี่เช็คอินไทม์เซ็กซี่เวลอัพด้วย แต่ประเด็นคือต้องไม่ถุงมือกับรองเท้าผมอยู่โอเคยังอยู่ครับโอเคเราเรียบร้อยแต่น่าจะไปที่อะไรงั้นอันนี้ปลดล็อกด้วยกันเสร็จ2โอเคเวลอันนี้อัปเกรดเพิ่มก็ที่ตอนเป็นรูปลืมนี่ใช่ไหมเฮ้ยเวล8โอเคได้อยู่ประเด็นคือเดี๋ยวนะตอนนี้เฮ้ยแต่ตรงนี้มีเควสไปรับก่อนThe old god demanded 6 sucklings. You didn't bring but a single scurvy run. No wonder he cursed us. We're doomed. You's the one brought soured wine. Curse is your fault as much as mine. พูด What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the all god, clearly. You too can seek his aid. That's if you got fitting offerings. We scorned ours, then cursed the old village. The All God, you call him. First I've heard. Is some new deity? Nay, 'tis ancient, revered by our forefathers. They say it were like this. Roslav of Oriton came here to gather brushwood. And suddenly, for no reason, a bush burst into flame. Then, Roslav heard a voice from the ground, demanding offerings and obedience. We've been coming here since then, bearing gifts, in exchange for which the all god watches over us, keeps us from evil. Plain to see that. So, what's wrong with your offerings? You needn't mock us, you can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me elms. But what can we do? Such are the times. And they're like to get worse. All God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and locusts or some such will devour the harvest. I could intercede on your behalf with this All God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, All God, help a poor wretch in need. Who knows, he might just listen to a foreigner. Pretty God ตรงนี้ Oh, All God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have. They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. I have spoken. Avalanches? Here? Huh. How would that work? No answer from the All God. Fine. We can finish our conversation when I find him. Voice came from underground. Wine. More like vinegar. Someone drank it anyway. Could follow the scent.
อันแน่มีเสียงอยู่ใต้นั่นก็ลอย A crack. Too small to pass through, but big enough for sound to come out. มีรอยครับอยู่ตรงนี้มีรอยแตกแล้วมีเสียงอยู่ข้างล่างชัดเลย An illusion. illusion อยู่ตรงนี้ชืบAnything new? So long. โอเคไปดูซิอยู่ด้านล่างนี่ไอ้อะไรตัวอะไรวะโอเกอร์อะโอเคเตรียมไว้ก่อนเลยโอ้กรอยน่าจะต้องใช้นี้ What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the all god to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Been in this hole long? For a century or so. One winter I found shelter here. Built a fire so large the flames leapt through the crack, lit the bushes above. I coughed from the smoke, and suddenly heard a peasant. A voice out of nowhere, he called. A miracle. Thus, I became a god. Parasite, more like. Maybe so. But what of Freya and Melitele then, Demanding prayers and offerings, given naught in return? I talk at least. โอเคเป็นเพราะช่วงนิดๆหน่อยๆแต่มันดีมานไปเยอะหรือเปล่า Settle for humble offering. Listen here, lard ass. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Plowing reformers. No, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer. Hey. เราชักจะอยากจะรู้แล้วว่ามันจะขัดแย้งcommunityโอเคนะสามารถฆ่าตอนหลังได้ไหม โ
เคพลาดตอนหลังไม่ได้ช่างเลยแต่ของพวกของมึงตรงนี้ของกูทั้งนั้นเลยซึ่งว่าคือเป็น The Relics เหรอซึ่งว่ามันยักษ์ชาฟน่าจะอันด้านหลังนี้น่าจะมาจากคำว่ายักษ์สาหรือเปล่าเป็นชั้นที่เป็นแบบออกเก็บแล้วส่งชิ้นโอเคขอบใจไปละ Anything new? Talk to your old god, face to face. And will he show us mercy? He will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you the All God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. รู้ไหมว่ามี Oh, one last thing. มีดี Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture's fascinating. I'm busy, man. G'day. โอเคเรียบร้อยเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็มีสักหน่อยก็จะมีเทปแล้วติดเรียบร้อยเวสมีแล้วจะว้าวจะปุ๊บเทเลพอร์ตที่ผมไปฝากไอ้เขาไปไฟกันทั้งไปหาเจ๊คือเราเนี่ย A light. Top floor of the tower. ข้างบนคัดซีนซะด้วยว้าว So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold.
Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. ราโดวิดเองไม่น่าจะมันคือมันเผามันเอาทุกอย่างนี้มันเขาเรียกว่าไงมันเผาทุกอย่างนะอันแรกอะ You're either incredibly gullible, or you're trying to play me again. Whatever do you mean? Radovid has one objective: to defeat Emir. Curing Catriona, stopping the plague, won't help him do that. So he'll either burn you at the stake with those notes among the kindling, or he'll make you use them to create a weapon. Don't be ridiculous. Bacteria cannot be controlled. Not yet. But it's possible in theory, isn't it? In theory, it's just as possible for a Dachshund to impregnate a she-wolf. I don't have time to debate this, Geralt. I'm going to see Radovid whether you like it or not. กูจะบอกเลยว่าเจมึงเล่นเกมอันตรายอยู่นะเจเดี๋ยวขอการโอกาสเสียงมากไปฟอร์มเดี๋ยววันนี้ออกหนึ่งดูสิwould be under It's your conscience, but you do know hundreds, thousands could die. What of it? What difference will it make if Nilfgaard's legions die by steel or because of some fucking germs? None. A plague can go wrong, go wild. A sword won't. That's the difference. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it.
Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. So, see you at Kaer Morhen? Bed's free of bedbugs, mostly. I long to be there already. See you, Geralt. Thing is it? Okay. Mình unlock เฉยเลย Lost your nerve? Let's go. Chụp lục. Okay. Rồi. Quả nó rồi.
โอเควันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเวทคีร่าเสร็จละ